Akari bakithiane nde akangete ibakudetani kiraba kuga batithirite nende baina stima kwa mieri ele nende badwane baikete madeta yokire kampuni ya mainyani ya Kenya Power endi utieta gari ya bayukia ontubura nende badirite bukina makikinya biachara chioya barato kumenyedwa nini class Chabari. Giku ikirikithia akiongwa kiamenyamaro ira akariba ntura kithiene gwandia kangeta Gembe Central bokurukira nyuma ya stima chao ikura na araba kuga ikuthiria karibu mieri ijire batona stima kuma ikura na bakiragwa ati transformer yina thina koba ikirengo githawe na imani na to turantu bakithiene to cokerie mwanki transformer to no to twerwa na utura mauta to kuringira thimo to kwira ito mwasimiwa eyo to neni mbie na thina o twira wasugulika thaye kuringa miaka ememeri ele na mwanki utacoka no thina to kwendelea kuria kintu kira tukura geta wa kandu ira tukura nio ina thina muno no ntonde tuonete thina nene njuzi nindira cio ko musiriko kwa nda oria mwanki yo atetwe ne kandu mwana ari kumama kandu irakania citire nyumba thina kandu na twina thina nene ana ibaragera inya kuthoma kinya mauta othe tona mauta yaurire na mathangine tutiona mauta tora kandu ni accident cia nyumba batu twakwere gerengo ko toromba kura dumano ko toromba kura kandu batu sukulu stima haraka antu batemba kuria meri ele batena stima na thai skuru ni ruori anaiba kwenda kuthoma antu bakwenda kutango icio lakini stima ni batatizete na barirete stima na baikira stima kwo bariuga menyamaro ni barumirite muno kinya biashara ciao ira itegemeaga stima ikirema kuruteka stima ni tuteva cia bonene muno kozanji thimo wenja wethia enda na beto batururite nyoshi thai bationa kinya no mbi ni okosi thai na beto batakinya kuija no ndo batakona bawite biabio mheshimiwa Kirengo tikatona andro nwe lakini anto beto baraba mutare bakuwa murimu yakurire baringire na ne bakwenda manto ya thiatirwa na haraka sana within 1 week stima sio gombosoka kenda antu bamba kwithabena maisha yao akiendelea ora endelea. Mr. Cyprian Kirengo toswera ume by next week tuna stima ko batu tukonua loi kwa hivyo loi atwatere stima tona thike by next week kwa thite kuo bado no tukaendelea strike no na kuri nogu unwe na njira ajathimo mubunge wa Gembe Central twekuba Kirengo aliuga ati kuri na muntu mwachugagia kuthondekania stima nagu na atetwe erutha na no atumire kinyamara gikukirumira antu kembuluire nuntu ba kusotisa ketwa ni akwa muntu akathithia makosa na the people the community ni komiani so and so adhidirie sotisa ketigeu lakini bantu aba mukanya kuthithia mantu yau bakambule mukobai na Kenya Power kuri antu baraba kwirita na kubwithia stima but authorized bare ko tampa national twende ni constate Kenya Power mbecha na ni constate people anguish kuthotela stima Kenya Power ya igale looking for a transformer unfortunately they komblo watu ikabatena transformer kariu we are looking for it kwa mantora kithiene gwandia kangete Gembe Central Petan Class Chabari.